Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, mari sibenaken ka perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, janah ope langa kita begiken Kata Dibata, mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat 1 ras si peduaken, ras kita rende. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, simpar kap ngaruhNdu bangku, lias ateNdu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Erkerja pasu-pasuNdu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalinku ijujurkenNdu bangku. Keleng kal ateNdu aku, simpar kap ngaruhNdu bangku, lias ateNdu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto kerna Kata Dibata. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu i bas keleng ate Tuhan tetap nemani kami, semaka i bas wari enda tetap mejuah-juah kami, janah banci ka kami mbenaken perpulungen jabu-jabu kami i bas minggu enda. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas kerinana, sebab Kam kap Tuhan si enggo naruhken kami i bas perpulungen kami i bas minggu enda, i bas berngi enda. Janah terpujilah Kam, Tuhan, erkiteken banci ka kami ras-ras perpulungen jabu-jabu, baik i rumah bage pe, Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak. Tuhanlah si masu-masu kerina si lakoken kami. AjariNdu kemahenNdu i bas nuriken kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu berngi enda. Sebab reh kami bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan perpulungenta i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda ibuat i bas kitab 1 Petrus 3 ayat 14 seh ayat 22. Nina Kata Dibata, "Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran, erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus. Jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e, lawes ia meritaken berita i bas Dibata nari, man tendi-tendi si tertaban. E me, kalak si la erkemalangen man Dibata. Asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca si i bas perahu e, e me waluh kalak. Janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, tapi lakon peridin e, e me padan si ibahan man Dibata, alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata, Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa bage pe gegeh si debanna. Si jenda kata Dibata. Alu tema man banta i bas minggu enda perpulungen jabu-jabuta, pehagalah Kristus selaku Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, megati kita ngenanami hal si la mehuli i bas kegeluhenta. Ya. Padahal enggo silakoken si mehuli, tapi banci jadi olihna kita ngaloken si la mehuli, si la bagi ukurta i bas kegeluhenta. I bas latar belakang perpulungen jabu-jabuta enda, nas perpulungen jabu-jabuta enda, Petrus pe menulis surat man perpulungen Tuhan, si perpulungen si merap marpar, artina diaspora, gelah tetap, ya, terus berbuat baik, ras jangan takut, ola mbiar, ola gentar, ya. Sebab paksa si e, kalak Kristen sangana iperhadapken i bas paksa-paksa kiniseran erkiteken pemimpin agama Jahudi ras pemerintah kekaisaran Romawi menentang kekristenan, ya. Janah ngelakoken diskriminasi bage pe penganiayaan man kalak Kristen. Jadi i bas paksa-paksa kiniseran e me, Petrus tetap mendorong, persingeti perpulungen gelah tetap erbahan si mehuli, teruslah berbuat baik. Petrus mereken sada penungkunen retoris, ya, man perpulungen e. I bas ayat sebelumnya, ayat 13, ikatakenna, "Ise kin si nusahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran, erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak janah ola aru atendu." Jadi, palasna me, e me, i bas kita terus melakukan baik, ergiah-giah ngelakuken si mehuli, mehamatlah man Tuhan, mehamatlah man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia i bas pusuhndu. Artinya, adi Kristus yang menjadi Tuhan i bas pusuhta, i bas pusuh perpulungen, maka labo kebiaren si inanami sanga ngalaken musuh-musuh imbang-imbang, tapi perpulungen e ndatken kebahagiaan, kemalemen ate, pasu-pasu. Adi tetap pehaga Kristus, gia ngenanami kiniseran, gia mungkin terus berbuat baik, dan ulihna kiniseran, tapi adi Kristus si pehaga i bas pusuhta, bahwa ulihna akan menjadi kebahagiaan, kemalemen ate, e me sikerajangenta. Janah kata berbahagia ntah pe kemalemen ate i bas 1 Petrus 3 ayat 14 enda, bali ras kata malem ate, kemalemen ate i bas Matius 5 ayat 10 seh 12. Banci sinen i bas Matius 5 ayat 10 seh ayat 12, ikataken kerna kemalemen ate, ya, ketuahen. Ketuahen kalak si ngenanami kiniseran erkite-kiteken nehken peraten Dibata, sebab man bana me Kerajaan Surga. Ketuahen me adi erkite-kiteken kam ajar-ajarku igombang-gombangi, ipesega-sega, dingen ipelawes kalak kam janah alu kata guak ipalitkenna si jahat man bandu. Ermengkah dingen meriahlah atendu, sebab upahndu enggo isikapken Dibata si mbelin i Surga. Sebab bagi me pe nabi-nabi si nggeluh leben asangken kam ipesega-sega kalak. Jadi artinya, walaupun kita menderita karena kebaikan, melakukan yang benar, ada kebahagiaan, kemalemen ate, ketuahen. Upah kita sudah disiapkan Tuhan di sorga, i bas kerajaan sorga. Kekelengen ni Tuhan. Megati pe i bas kegeluhenta kita ngenanami kiniseran, ya. Bagi si nanami perpulungen enda, perpulungen i bas Petrus enda, paksa si ndai. Kita mungkin saja i bas kegeluhenta menderita, merasakan hal-hal si la bagi ukur i bas kegeluhenta, si labo erkiteken kita sendiri atau kesalahan kita sendiri. Banci jadi mungkin di kantor. Kita di kantor mungkin banyak orang-orang yang berusaha menjatuhkan kita dengan menyebarkan fitnah, mengatakan yang jelek tentang kita, sehingga dia bisa mendapatkan dia yang naik, atau dia mungkin menjilat bosnya atau pimpinannya. Kita dijelekkan, kita diperburuk, ya. I bas keadaan, i bas mungkin di kantor. Ntah pe sengaja menjatuhkan kita, sehingga seakan-akan kita yang melakukan kesalahan. Mungkin si nanami kita dalam pekerjaan kita, di tengah-tengah pekerjaan kita. Dalam usaha mungkin, dalam bisnis kita mungkin, dalam pendahinta si tep-tep wari. Pasti banyak saingan-saingan yang melakukan hal-hal yang berusaha merugikan kita supaya pelanggan-pelanggan datang ku usahana, semaka mungkin usaha kita sunyi. Jadi, saingan-saingan itu melakukan hal-hal yang berusaha untuk menjatuhkan, merugikan kita. Ya, padahal kita tidak berbuat salah, kita tidak melakukan kesalahan. Apakah kita harus membalas untuk itu? Apakah kita harus mengimbangi dengan perbuatan yang buruk? Ya. Kai nina Pustaka Si Badia i bas perpulungenta sekalenda? Adi kita ngenanami hal-hal si bage, erlajar kita bagi perpulungen enda, bagi si kataken Petrus man perpulungen enda, si pemena harus tetap ermalem ate, tetap bahagia, ya. Ayat 14 ndai ikatakenna, i bas 1 Petrus enda ndai ikataken i bas ayat 14, ikatakenna i jenda, "Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu, malem me atendu," ya. Bahagia i jenda erkiteken sieteh maka kita enggo ngelakuken kai si benar. Kita tahu bahwa kita telah melakukan apa yang seharusnya kita lakukan. Janah aminna pe kari ternyata keadaan la bagi si arapken kita, janah kita pe ngenanami kiniseran. Malem ateta erkiteken kita tetap melakukan yang benar di hadapan Tuhan. Ya, ngelakuken si benar. Janah si peduaken, ayat 15, "Mehamatlah man Kristus i bas pusuh, janah pehagalah Ia selaku Tuhan." Adi tetap sipehaga Kristus i bas kegeluhenta, maka Tuhan si mereken kengasupen man banta guna menanggung segala sesuatu, ya. Menanggung segala sesuatu yang tidak kita rasa kita sanggup menanggungnya, tapi Tuhan yang berikan kekuatan buat kita. Bahkan perbeben ras kiniseran si nanami kita, Tuhan yang akan memberikan jalan keluar. Tuhan yang akan memberikan serpang pulah man banta, semaka kita ngasup menanggung semua kesusahan, penderitaan yang kita alami. 1 Korintus 10 ayat 13. Percuban-percuban si reh man bandu, percuban si biasa, janah i bas si ibereken Dibata serpang pulah man bandu. E maka si peteluken, siap sedia, ya. Siap sedia mereken penjelasen ras pertanggungjawaben, ya. Ayat 15b ikataken, i bas ayat 15b ndai ikatakenna, i bas ayat 16b ikatakenna ndai, "Tapi bahanlah e alu lemah lembut, ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih." Ya. Artinya, memang kita mengandalkan Tuhan, tapi kita juga harus punya jawaban yang baik, jawaban yang benar, sehingga apa yang kita lakukan itu tidak mempermalukan kita sendiri, ya. Siap sedia mereken penjelasen ras pertanggungjawaben i bas kegeluhenta, ya. Artinya kita harus bertindak cerdik tapi tulus. Ola sempat erkiteken kita difitnah, erkiteken kesalahan kita. Ya. Siusilah Daniel, kita ingat Daniel, si memiliki kualitas kerja yang cukup baik, si mehuli. Semaka kalak si atena ndabuhken Daniel, la banci ia ndabuh erkiteken la idatna kesalahen bas Daniel nari. Jadi, e si idah ketika kita mengandalkan Tuhan dan kita tidak melakukan kesalahan, kuasa Tuhan bekerja buat kita, sipehaga Tuhan, kita tidak akan pernah mendapatkan malu dalam kehidupan kita. Karena Tuhan berjanji bahwa Tuhan tidak akan pernah mempermalukan orang-orang yang berharap kepada Tuhan. Jadi pehagalah Kristus selaku Tuhan i bas kegeluhenta. Kita harus punya hati nurani yang murni, ya. La banci terbaba emosi, berikan jawaban yang lemah lembut, berikan perkataan yang lemah lembut, karena perkataan yang lemah lembut bisa mengubah kehidupan seseorang, ya. Asangken sijabap, asangken sibalas dengan kata-kata yang menyakitkan, itu akan memperburuk keadaan. Tapi perkataan yang lembut dan kelemahlembutan membawa kebaikan dalam kehidupan kita. Jadi, kekelengen ni Tuhan, bagi nina temata i bas minggu enda, pehagalah Kristus selaku Tuhan. Mari pehaga Kristus i bas kegeluhenta. La kita mbiar i bas kegeluhenta erkite-kiteken kiniseran, erkite-kiteken kesusahan, erkite-kiteken mungkin banyak permasalahan dalam kehidupan kita. Tapi jangan pernah lupakan, tetaplah muliakan Tuhan, pehagalah Kristus selaku Tuhan dalam kehidupan kita. Karena Tuhan adalah menjadi kekuatan buat kita. Ya, Dibata me jadi gegeh man banta i bas kita ngenanami, ndalani kegeluhenta wari lepas wari. Terlebih i bas kita enggo melewati masa-masa Pasion, Jumat Agung, Paskah, kenangkin Tuhan Yesus ku surga. Bahwa sampai sekarang Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dibata la pernah nadingken kita. Em jadi gegeh man banta. Em jadi keriahen man banta. Semaka apapun persoalan kita, apapun permasalahan kita, apapun yang sekarang ini menjadi ketakutan kita, tapi karena kita mengingat bahwa Tuhan kita tetap bersama dengan kita, la pernah nadingken kita, e me bai kita tetap pehaga Ia i bas kerina kegeluhenta dan tidak membalas yang jahat dengan kejahatan. Em si pegegehi Petrus man perpulungen enda, la ibalas kejahaten alu kejahaten. Tapi uga perpulungen enda tetap megegeh melakukan yang baik dalam kehidupannya. Ada satu pengalaman, ya, si kunanami bas tengah-tengah perpulungen marenda, ya, adi bas perpulungen erbage-bage macam memang situasi yang harus dihadapi. Jadi ada sesuatu sanga si ndai perpulungen e, ada keinginannya, lit sura-surana, tapi erkiteken la terpenuhi sebab tidak sesuai dengan tata gereja, ya, kebetulan aku ketua runggun, paksa si ndai nembeh atena, la ia senang karena tidak sesuai yang dia inginkan. La seh bagi surakenna karena tidak bisa dijalankan apa yang dia kerjakan, apa yang dia inginkan itu. Jadi nembeh atena aku. Ya, nembeh atena aku, la perkuankenna, janah adi perkuanken pe, nina. Adi, "Mari bibi," ningku, cidurina ka bage me ia. Tapi terus lakukan yang baik, terus lakukan yang baik, terus perkuanken, "Mari bibi, ku ja kami bibi," datangi ke rumahnya dan ya, puji Tuhan, akhirnya segala sakit hatinya atau mungkin nembeh atena ndai ngenen aku diubahkan menjadi kebaikan. Ya, seh maka sepaksa genduari enda amin pe aku enggo i Kabanjahe enda melayani, tapi terus tetap berhubungan baik, tetap ada sesuatu ikatan yang baik, ya. Karena dengan kelemahlembutan, dengan kebaikan yang kita teruskan, yang kita lakukan, akhirnya semua kebencian, semua kemarahan, semua yang tidak dia sukai tadi, banci salih menjadi baik, ya. E ertina man banta perpulungen Tuhan, teruslah berbuat baik. Walaupun mungkin orang tidak merasa yang kita kerjakan itu baik, tapi teruslah berbuat baik. Ergiah-giahlah ukurndu ngelakuken si mehuli. Apa palasnya? Apa dasar kita melakukan yang baik? Adalah pehaga Tuhan i bas kegeluhenta. Karena kita punya Tuhan, kita percaya Tuhan yang sudah melakukan yang baik buat kita. Kita meneruskan kebaikan itu. Dan dengan kebaikan yang kita lakukan, kita sudah memuliakan Tuhan kita. Kita sudah pehaga Kristus selaku Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi jangan berhenti berbuat baik, lakukanlah perbuatan yang baik walau orang tidak menganggap itu baik, karena Tuhan melihat apa yang kita kerjakan, melihat kebaikan-kebaikan kita, dan Tuhan menguatkan kita dalam melakukan kebaikan-kebaikan, melakukan sesuatu yang baik dalam kehidupan kita. Amin. Perpulungen Tuhan, mari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita enggo mbegiken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 273 ayat 1 ras si peduaken. Ingetlah min gelar Yesus, susah tah senang Ia. Ia me kap penampatndu, ku ja pe perlawesndu, mehaga gelarNa, pengarapenta kerina, mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Pake tetap min pedahNa, e me kap senjatanta. Kune reh percuban derpa, tentu la kita mampang, mehaga gelarNa, pengarapenta kerina, mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras syafaatta. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa kami si masu-masu kerina, pendahin, pencarin perpulungenndu. I bas kerina ukur kami, Tuhan, niendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Mari, Tuhan, pasu-pasu persembahen pengataken bujur enda. Segelah banci ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah. Tuhanlah si masu-masu, ras encukupken kerina si tading i bas tengah-tengah perpulungenndu. Pasu-pasulah, Tuhan, pendahin, usaha, pencarin, sinuan-sinuan, bage pe asuh-asuhen, ras kerina si lakoken si dahiken perpulungenndu, semaka simpar pasu-pasu Tuhan, janah perpulungenndu pe tetap ngasup mengelola perduitenna, keuangenna, i bas masa-masa sulit enda, i bas masa-masa pandemi enda, semaka la kekurangen perpulungenndu i bas kerina si perlukenna. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi perpulungenndu kerina, gelah perpulungenndu tetap pe pehaga Kam, Tuhan, i bas kerina kegeluhenna, amin megati lit si la bagi ukur, ntah pe, Tuhan, kiniseran si datkenna Bapa erkite-kiteken si mehuli si lakokenna. Tapi pegegehindu perpulungenndu, Tuhan, gelah tetap ia ngasup nerusken kiniulin, melakukan yang baik dalam kehidupannya. Semaka, Tuhan, termulialah gelarNdu, janah ipehaga Kam tetap i bas geluhen perpulungenndu. Tuhanlah si masu-masu kerina perpulungenndu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, gelah perpulungenndu pe kerina tetap ngasup ndalani kerina kegeluhenna i bas erbage-bage situasi kami paksa genduari enda, Tuhan. Pegegehindu perpulungenndu, gelah tetap ngasup Bapa nggeluhken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi pemerintahen kami, gelah Kam tetap si masu-masu, si pegegehi pemerintahen kami i bas ras-ras kami, Bapa, guna memutuskan mata rantai virus corona enda. Gelah banci Bapa kami kerina tetap ngikuti peraturan pemerintahen kami. Bage pe Tuhan ertoto kami, gelah vaksin Bapa si iperluken banci tercukupi nandangi kerina kami rakyat Indonesia enda. Tuhan si masu-masu pemerintahan kami guna ngaturkensa, guna ngusahakensa. Bage pe Tuhan, tetaplah Kam si ngajari kami, guna tetap njaga kiniseran kami bas tengah-tengah kegeluhen kami enda. Pasu-pasu kami kerina Tuhan, janah pasu-pasuNdu pe tetap gerejaNdu, gelah tetap ngasup Bapa ndalanken si mehuli bas kerina kegeluhen kami. Bujur Tuhan, mejuah-juah kami, sehat-sehat pe kami bas kerina kegeluhen kami, i bas mentasi wari enda pe, sisa wari enda pe tetap ipasu-pasuNdu kami kerina. Janah alemi kami bas salah dosa kami, segelah tetap metunggung kami erbelas man baNdu. Bujur ikataken kami Tuhan, ertoto kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan, perpulungen jabu-jabuta enggo dung. Mejuah-juah kita kerina tetap jaga kesehatenta, janah tetap jaga protokol kesehatan, seh maka banci denga ka kita i bas minggu si reh jumpa bas perpulungen jabu-jabuta. Mejuah-juah man banta kerina.